Kouma nou ti dir lafwa dernie, nou pe vinn depoz nou bann eleman azordi, nou vinn fer li. Mo teni dabor, avan ki nou koumanse, remersie tou bann Morisien ki'nn deplase an gran nonb. Mo dir bien Morisien, parski nou ti santi nou fier sa zour la. Kan nou ti get sa bann pavion kadrikolor la, nou trouve vreman nou santi Morisien e se ti dan lemosion. Li ti dan lemosion, li ti dan ladisiplinn e li ti dan lerespe. Donk, mo dir, mo salie Morisien pou sa, parski Morisien se enn gran pep. E pou sa, mo dir zot mersi boukou. Deziem zafer, mo remersie lapolis ki'nn fer enn siperb travay e nou kapav azordi ankor dir li ki kan lapolis e kan lesitwayin travay ansam, nou kapav fer bann zafer dan ladisiplinn. Mo remersie personelman le DCP Ramsaran, avek ki nou ti ena enn kominikasion konstan pou le bon deroulman e bon fonksionnman de sa lamars la. Mo remersie tou bann lapolis ki ti de servis sa zour la e mo remersie osi komiser ki'nn met tou a nou dispozision pou ki sa lamars la enn reisit. Tou inn pas dan ladisiplinn, malgre kouma zot trouv sa debordman dimoun la, istorik la. Me lefe se ki tou pas dan ladisiplinn, dan lerespe de lalwa e osi dan lerespe de lanvironnman. Kouma zot trouve landime matin, apre manifestasion, pa ti ena okenn dezord, okenn dese lor lari. E sa, mo dir Morisien mersi. Li vinn montre osi ki Morisien, le kote anvironnman, nou tenir li a ker. Se pou sa ki kan nou trouv seki pe pase dan nou lakot sides, li fer nou dimal. Li detrir nou alinteryer. E pou sa, fode pa ki nou pardonn bann koupab. Parski kan bann koupab, kan nou trouv seki pase la, li vreman pwagnan, li vreman desiran. Me sa, mo dir zot tou lepep morisien, mersi. Kouma mo ti dir zot, nou vini pou lasemenn dernie, nou depoz nou bann premie eleman. Donk, i ve dir, ena ankor, ena bann temwagnaz, ena bann lezot dokiman, me nou pe retourne ankor zedi. Me nou konba, li'nn koumanse, malgre ki tou kouba ki ena, me nou touzour latet ot. Mo'nn aprann toultan enn zafer dan mo lavi, mwa. Kan mo get enn adverser devan, mo get li, si mo ena pou kogn li, mo pou kogn li dan so figir. Zame mo pou kogn li anba lasintir. Se sa le prinsip ki mo'nn aprann e mo pou kontigne. Dimoun li kapav fer montaz video, li kapav fer montaz foto, li pa pou tous mwa. Sa zot kapav fer konbien ki ena, mo dir zot fer konbien ki ena, konbien ki anvi. Dayer, mo koz avek Met Teeluckdharry se matin. Mo dir li, mo pa met enn depozision kont sa, ofet nou pa rabes nou a zot nivo. Parski mo panse nou konba li bien siperyer, li bien pli ot, parski li dan lanobles, e li ena nobles de tou Morisien, e nou gard sa konba touzour nob, ki personn pa kapav vinn sali sa. Meyer fason, kouma dir, pou nou tir labou lor nou, nou pa pran li kont. Parski li pou ale par limem, li pou tonbe par limem sa. Donk, mwa, mo dir ankor enn fwa, mersi lepep morisien. Zot montre ki deryer, nou pa tousel, e Morisien, mo kapav dir twa ki twa osi, nou pa tousel, mo pou ar zot ziska bout. Mersi. Aktielman, azordi la, Wi, finn ena bann progre spektakiler. E la, nou pe atann le 10 septanm, setadir private prosecution pou aple devan lakour de Mahebourg. E nou ti pran langazman pou vinn remet enn parti bann evidence ki mo klian Jean Bruno Laurette ti remet mwa. E nou finn fini fer li. E la, nou espere ki bann institision fonksione kouma bizin fonksione. E dan enn demokrasi, dan nou demokrasi, valer di zour, bann ranpar ki nou ena, se le zidisier, se lapres, lapres indepandan sirtou, e osi le biro di direkter de pourswit piblik. Right? Se trwa ranpar ki nou ena, valer di zour dan nou demokrasi. Step, bon, nou pe prepar deza le 12, ok, e le 12 se enn next step. Nou ena enn lot, nou pe vinn enn gran evennman, li pou enn premie dan Moris, enn gran konser kont ladiskriminasion, linzistis e linkonpetans ki pou fer a Rivière Noire, kot tou bann artis lokal, bann gro pwintir reponn prezan, e osi an kolaborasion avek Village Council de Case Noyale. Sa li pou enn gran premie parski zame nou pa'nn fer a Moris. Kouma nou fini le 19, nou pou ena gran de letap ankor ki nou pou al fer. Nou plan pou al fer enn manifestasion devan MBC e avek devan l'ICAC. Si l'ICAC zordi ti fer so travay, gouvernman pa ti pou fer sa kalite la. Si MBC ti o nivo linformasion, nou pa ti pou ariv sa de bann zafer ki nou pe trouve. Parski nou drwa fondamantal nimero 1 inn bafwe de lakonstitision. Donk nou bizin fer li, nou bizin remet li an plas. Donk, kouma nou fini le 12 e 19, bare l'ICAC, bare MBC, nou pe vini. Mersi.